Ndak buliah makan batambua doh. Supayo jan mamokak paruik awak, jan mamokak muncuang awak, babasuah peruak dek amak. Ha, supayo konyang wak, yo nak, yo. Bamai pinggan ang, mai pinggan ang. Ha, buek ayu tu, ha. Bia ketek surang, bia ketek surang. Contoh tu hebat bahaso amak ayah wak. Yo, jo, yo capek konyang, yo. Padahal dek nasi tu nak daun lah. Kini ndak basuo makan dak amuah doh. Nyo lah konyang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati pemerintah setempat, Bapak Desa, Bapak Dusun, Bapak-bapak RT, yang kami muliakan orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang mulia para alim ulama, para buya, para ustaz, guru-guru kami, yang terhormat seluruh badan masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda, para remaja, tak kalah penting seluruh komponen panitia yang telah berumbuk rumus bagaimana acara kita ni sukses berjalan dengan lancar. Hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur, alhamdulillah, kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat Baginda Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Bapak Ibu, bila kita membaca kisah Isra dan Mi'raj, berarti kita membaca sejarah. Sejarahnya ini tidak bisa dihilangkan dalam dunia Islam, karena yang terjadi merupakan sejarah dan kejadian yang luar biasa pada manusia pilihan Allah. Pada satu sisi, beliau adalah manusia biasa, tapi pada satu sisi, beliau adalah manusia pilihan Allah. Kejadian Isra dan Mi'raj bukan kehendak Rasul, tapi adalah kehendak Allah. Kalau Allah berkehendak, tak satu pun makhluk-Nya yang bisa membatasi akan kudrat Allah. Maka Isra dan Mi'raj ada yang bisa diterima akal, ada yang tak bisa diterima oleh akal. Kenapa seperti itu, Ustaz? Karena akal kita ini terbatas. Akal kita ini terbatas adanya. Ada yang sanggup dipikirkan, ada yang tak sanggup lagi memikirkan. Malam ini, Bapak Ibu, kita coba secuil kecil. Secuil. Kalau bahaso siko, secuil tu apo tu? Hah? Sangenek. Kalau bahaso kampuang kami, sabinjiak kociak. Siko sabinjiak jo atau sangenek? Itu tu hebatnyo urang awak. Banyak bahasa sinonimnyo. Sangenek jadi, sabinjiak jadi, saketek jadi. Apo? Ah, sanginiang. Jadi, sabanyak itu makna dan hikmah, wak ambiak sanginiang. Kanapo baso awak ni, eh? Amak-amak lai paham baso awak? Awak ndak lah lamo doh, Mak, jago je talingo tu ketek. Ya, kau jam. Nyilang sulong sai, jam 12 lah. Partamo, amak jo ayah dipareso Nabi Muhammad. Dibolah dodo dek malaikat Jibril. Dibarasiakan, kok ado nan loda-loda, barasiakan. Partamo, dibarasiakan dengan aia Talago Kausar dari sarugo. Sudah itu, dibarasiakan dari aia Talago Zamzam. Semua kejadian luar biasa pada Nabi Ismail alaihi salatu wassalam, barasiakan. Lah barasia, baru barangkat. Ha, jadi caritonyo contoh ko sejarah. Sejarah tu bacarito baso awak, Pak. Apo masajik awak ko namonyo Masajik Muhsinin? Pasti ado sejarah. Apo dek siko lotak, kenapo ndak topi talotak? Pasti ado sejarah. Pengungkap sejarah itu ndak tertulis. Itulah kelemahan urang kampuang awak. Sapo lah gak agan komuan nan mambuek? Bapo urang nan togak partamo kali? Tanah ko siapo punyo? Bapo loweh? Ndak ado tertulis di awak doh, Pak. Di siko ti awak urang kampuang kelemahannyo. Ko tahu je lah, ya? Tumbuah kawan nan talotak tu, salasai lah kali. Anggota dewan ado siko, Pak, ndak? Dan kadang-kadang heran jo dan nengok tiok-tiok mulai bawirid, tumbuah kawan balotakan lah. Apo ndak sajak tadi je deh, baik awak talotak duduak siko, ndak dapek-dapek dah. Tantu beko sudah dah wirid tumbuah kawan lah abih. Curang nomo panitia. Kadang-kadang tanyo samo anggota dewan, "Pak DPR, yo, ado ndak undang-undangnyo mambagi tumbuah kawa ko? Kalau wirid lah dimulai dek ustaz, tumbuah kawa babagi-bagi." Ndak lo ado pasal nan inyo tu, Pak. Undang-undang nomor bapo, pasal nomor bapo, ayat nomor bapo. Ndak ado doh. Tapi tiok-tiok wirid dimulai, tumbuah kawa mulai dah leh. Kalau duo sakali masuak, Pak, ndak tontu. Kan tacokiok we ko. Biasonyo nan masuak, nan nampak tu, tu nan joleh. Nan disampai ko, lalu je kanyo. Awak pun ajak ko. Kan makan tumbuah kawa lalu atau kan mangaji? Lopen je lah kawan-kawan nan sonak awak bagi je. Nan awak tawi je, ya. Zoki tibo tu ambiak. Jadi, amak ayah, dibarasiokan baginda Rasul. Tu kalau contoh itu Nabi Muhammad tu loda, tio Ustaz? Tidak. Kalau kotor, bukan Nabi Muhammad. Tu apo tu namo, Ustaz? Sindiran. Yang kotor tu awak, yang loda tu awak. Mako, kalau kotor awak, kalau loda awak, Allah Ta'ala ndak amuah nemo tu, Pak. Urang bakorban, inyo ndak barasio ati doh, indak ikhlasnyo doh. Lah babantai doh korban, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Lah bakubak kuliknyo, bapisah dagiang jo tulang, babagi dagiang ka peserta. Peserta bapo ninyo? "Ah, Pak, Pak, berian dagiang tu ketek, Pak. Tambah limpo ketek, muak. Ah, berian ati tu, muak. Ah, tu tunjang tu tek den tu." Berarti ndak barasio peserta nan conoko ko doh. Tu lai osa korbannyo, lai bapahalo. Tibo di rumah mangupek lai ko doh. Ndeh, kalimiu ado je bayuak deh, ya. Rancak manyosal dan soto di Musinin ko nyosal. Tanah si tanah 4 kilo dapek, dagiang oncak-oncak je ni. Ha. Kalau ado nan contoh itu peserta korban, berarti ndak barasio doh. Kalau kandak banyak dagiang korban, mambayua 2.300.000, ha, jan korban puleh, boli je lah di pasau. Kan iyo tio? "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin." Ikhlas. Bai wak kalimiu temo, bai wak dek concang temo, bai talingo temo, bai tumik temo. Kok dapek, bai ka urang sodo, jan diambiak. Tapi kalau ndak soto, dah makan, Ustaz. Lomak tu indaknyo awak demak buliah, tu hukumnyo sunat. Makanlah. Tu contoh. Jadi, kalau loda awak amak ayah, ndak ni Allah Ta'ala. Oh, awak kan masuak puaso. Kalau puaso awak supayo nio Allah Ta'ala, ditemo dek Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wajib barosio. Mako, urang kampuang awak sabalun puaso, ado namonyo silaturahim. Baso urang kampuang dulu, jolang-manjolang. Lai paham lah nyo? Siko jolang-manjolang apo namo, Pak Wali? Samo, yo? Ha. Ko datuak, ko niniak, katua amak jo ayah. Hei! Ang jan pai jalan. Ka ma niniak ang dalu. Ka ma mamak uang dalu. Mamak anga dalu. Lah jalan beko tasarah waang lah. Kok pai, pailah. Basalam, moo dan tuak, moo dan niniak, moo dan anga. Itu namo silaturahim, yo barasio. Ndak juo doh, bobo kasai ka tapian. Siko tapian, Pak Ketua? Bobo kasai ka tapian. Tibo tapian balumbo-lumbo mandi bakasai. Mano nan tantu niat dibaco, niat mano ndak tantu lepo je lah. Dan komuah wakatu kociak-kociak mandi di kampau. Iko tapian datuak-datuak, iko tapian sumondo, ko tapian amak-amak. Mandi ka urang banyak. Tuak, tuak. Apo nian mandi balimau bakasai ko, tuak? Deh. Nantu deh danang tu apo nian? Tu apo tu, tuak lah, tuak dah, tuak apo dah, tuak baco? Pantun-pantun je nyang. Apo pantun tu? Deh, jan soto lah leh. Kalian mangaji je lah. Kami ndak tantu dek, kami ndak sompok ngaji doh. Atau bapo tu caro leh tu, ndak tadapek dek kami urang ka puaso. Atau ndak soto juo? Iyo, ado angau dek Yan. Bapantun-pantun jo tu tuo dolunyo. Apo pantun? Si uci-uci talotak dalam talam. Sangajo aku basuci dilu ka dalam. Lepo lah kasai dang ni. Ha. Lepo kasai tu. Alah kuniang jo badan dek kasai tu. Suagi puaso tu leh, malam eko solat tarwih. Taraso lomak dek awak. Lah salam-salaman, lah maaf-maafan, mandi bakasai sacaro zahir sudah, sacaro batin minta maaf. Condo itu dek agamo, amak ayah. Sehat raso pikian, sonang parasaan amak jo ayah, anak lah datang, minantu manjolang, cucu lah tibo. Iyo tu ndak? Ko tibo corona, tibo surang balimau, ndak buliah doh anak salam ka amak, ndak buliah doh minantu salam ka mintuo, ndak buliah doh kawan salam jo kawan. Ibo ati tu ndak? Ko tu nan paralu awak paluikan, Pak. Ko tu nan paralu awak paluikan. Sabotulnyo rezim yang contoh iko, mak ayah, adalah rezim orientalis, bagaimano awak ko pisah bapisah. Itu sabotulnyo, Mak. Islam tidak. Oh, urang kesehatan mangajokan awak, basuah jo aia cuci tangan, kan makan cuci tangan, kan beko basuah di tampek bauduak cuci tangan, ado sabun spesial. Dolu agamo awak maajau contoh tu lai, mak ayah. Kan lolok bauduak. Jago lolok, basuah tangan. Iyo tu ndak? Dolu agamo maajau awak lai. Awak juo deh indak mangarati doh. Oh, tasingguang dek awak anjiang, tasingguang dek awak babi, samak tangan tu, ha, jo lumpu. Ha. Sudah itu, baru kodo basuah jo aia. Contoh tu Islam aja awak. Nan kini kawan nak kondiak bagalimang jo badan inyo. Antah mano nan kondiak, antah mano nan badan. Atau tu dikojau dek corona. Urang nan contoh itu, dio tian indak buliah salam tu. Lai paham tu nyo? Nyo banajis. Cubolah tanyo ka buya-buya ambo ko, tanyolah ka urang tuo-tuo awak ko. Kalau ndak disamak doh amak ayah, badan ko, kain awak nan konai ko, itu najis. Makonyo makan dek nyo koluang, makan dek nyo yang diharamkan oleh Islam, itu pasal yang dicino tu patang tu nyo. Itu sacaro panyabab, kullu syai'in fi sababin. Tiap sasuatu itu ado panyabab. Padahal sacaro agamo, itu isyarat dek Allah Ta'ala, awak diuji dek Allah Ta'ala, Sabang sampai Merauke, dunia, masyrik wal maghrib, dari timur sampai ke barat. Ujian. Ha, panjang lo carito awak beko, ndak lah jadi Isra Mi'raj nah. Diaja awak barahsia, zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan. Barahsia dalam, barahsia di lua. Di lua awak lah bakasai, lah mo'o-mo'o sampai dalam tanah. Contoh itu, bah. Kalau ndak awak salam-salaman, ndak maaf-maafan, masuak puaso, ndak ado nilai puaso doh, Mak. Nyo ndak baelok-elok jo urang doh. Lai paham doh nyo? Ko alun carito sumbayang, lai nyo awak alun mi'raj leh. Pamanasan mah apak alun kali. Ah, barahsia. Lah barahsia Nabi Muhammad barangkat. Ka mano Nabi Muhammad barangkat? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Itu ayat yang dibacakan oleh qariah kita wak tadi, Al-Isra. Masajik ka masajik. Nabi Muhammad dibawa dek malaikat Jibril ka mano? Ka Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, masajik ka masajik, masajik ka masajik. Kalau nak ilang korona dari awak, ilang panyakik apo je lah namo, bia nan tampak, bia tidak tampak, ingin sehat, pai ka masajik. Jan lai dari masajik. Iko lah kalu dari pamarintah awak, jan ado pulo pai bajamaah-bajamaah pulo lai. Iko mah ayah pemikiran orang orientalis untuk menghancurkan Islam supaya masajik jan batunggui. Lai paham saudaranyo? Islam mangajarkan, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Selalu kadang-kadang ado kaligrafi tatulih tu di ayat Allah tu. Yang meramaikan masjid, urang yang baiman dengan Allah Ta'ala. Ikau batoga ka masajik, sadangkan lai basuo ndak amuah pai, apo lai batoga. Di ma? Maoh yo, Pak Ketua, ko contoh yo. Iko togak di pintu masajik, pintu rumah, Pak Cik, kan. Pai ndak? Pai ndak? Pai ndak? Kato kan, "Karolah." Ha, ndak, dia pai dah ni, ha. Contoh itu, amak ayah. Ndak badiam ustaz awak, ndak badiam buya awak, ndak badiam guru awak. Masajik ka masajik ka masajik. Kini tibo, jan didokek, jan didokek, panyakik. Ka sapo nan indak pai ka masajik, sajak komuah sakik ileh, kan dia tu, yo? Tapi sapo nan lai amuah masajik, sehat. Mai den cubo tes amak ayah. Awak ngaji ndak lah lamo doh, paruik nan konyang wan deh. Tapi tu je lauak ado kadai ni tu, ha. Cik duo polo, cik iku, tapi tu je kadai ni. Tapi pikiran, "Umak, mono kan dimakan gi iku tu polo ni nan." Ndak kocik urang ni mah. Kok tontu dek nan tadi, ndak kan singgah masajik langsung makan je den mah. Alhamdulillah, luar biasa. Salo ke, ya? Salo luar biasa. Kalau ingin urang lain tu nak ingin manengok lauak salo, datang ka mai. Ya, masajik ka masajik. Ada apa dengan masjid, Pak Ustaz? Kalau ado amak ayah, lawa laki amak, lawa laki kakak, ndak amuah matonyo lolok. Ado Pak RW, Pak RT, Pak Camat, warganyo ndak amuah mato lolok. Ado punyo kawan, lah saminggu mato ndak amuah lolok. Kato kawan, "Bolah basuntik, ibo nengok lah cokong mato ang, ah. Bolah ka masajik, bolah ka rumah sakik." Bobo rumah sakik, basuntik, panonang nomo, abih ubek sadamok, ndak jo amuah mato lolok. Kato urang kampuang, kato datuak dah, "Hei, hei, hei, jan ibo pulo rumah sakik leh. Makan je sayua kangkuang, lolok tu leh." Abih sayua kangkuang sakuali, ndak je lolok tu. Bapocik lagi kaki dek bini tu, ah, "Lolok lah, bang, lolok lah, lolok lah." Ndak juo doh. Soto lai mintuo, "Apo nan damam goyong?" "Ah, lah tigo ari yang bukui bono badan kan." "Apo cik, lolok lah." Ndak je lolok doh. Bo ka masajik. Kalau ado nan indak amuah lolok, bo ka masajik. Mak. Oh, Mak. Mak. Lah lolok amak lakang tu. Tigo kali maimbau nak ongan dia. Dia asik mungkin ni, Mak, ya. Oh, ni makan kawa. Ampai je lah, Mak. Jan dulin malako. Pauik masing-masingnyo. Pokok sabalun konyang sampai tawi. Awak malam ko sampai konyang ko. Insya Allah, malam iko salo spesial mak ayah. Ndak ado wirid nan lain nan sodion tu iko. Cuman kami tadi pangurus, mohon maaf agak talambek. Tibo di Umbio tadi ado musibah kecelakaan. Truk malando anak gadih bahonda baduo. Talontang di tangah jalan tu. Puso pun lai. Kami ado tigo motor di balakang, muko kami ado tigo motor. Ha, lai lah youtuber kami ko, yang youtuber iko, lai kolu dari mobil, lai. Ditengoknyo cobek. Kiyonyo anak gadih, alah tabe-tabe tu je tangah labu tu lah. Ha, dibawo ka tapi duang. Ndak ado lah urang mantuani tu, Pak. Tabe-tabe tu je baju gadih tu, ha. Ha, untuanglah youtuber awak ndak paduli doh. Oh, ko corona ko ndak buliah kakok, ndak buliah singgung, ndak paduli ya doh. Ha, digibo paji tu. Alah banyak lo. Dan di balakang tambek di urang tigo motor. Ha, dapek dan lalu. Ha, lari ka muko. Dan tengok. Basagarang pulo kawannyo iko, indak amuah masuak-suak motor. Nan kawannyo iko lah tabe tu dalam motor lah. Ha? Ha? Untuang lai tonang ka kiro. Anak kawan kan ndak amuah masuak motor, nyo nak mambawa Honda-nyo jo. Sadi ubek lah kawan ko dalam Honda tu beko japuik. Ha, tu lah kami bawa ka rumah sakik tadi tu, ha. Jadi amak ayah, kalau ndak lah buliah disingguang sasuai jo instruksi presiden kini ko, instruksi Pak Gubernur, Pak Bupati, alah jiun anak di situ, Pak. Antu jiunnyo. Apo baso siko tu? Mati. Oh, kalau baso kampuang dan is dead. Jadi urang kampuang dan walaupun urang kampuang bapandai baso Inggris. Baik, amak jo ayah. Jadi, begitulah kejadian Nabi Muhammad barasio babarangkek masojik ka masojik. Amak ko rahasia kami urang jantan, Mak. Kalau ado suok laki ndak amuah lolok, ado suok kawan ndak amuah lolok, ado suok warga ndak amuah lolok, bao ka masojik. Ari Jumaik je, ari Jumaik je jadilah. Suo duduak nak saf satu, silakan. Nak saf kaduo, bialah. Nak katigo, bialah. Jadi tunjuaklah mano katuju dek inyo. Alun deh khutbah saparo, mulai je baru, rukun je baru baco. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas sama. Yang anga kato urang ndak amuah mato lolok lah cokuang mato tu. Lah lomai je taliu sabolah. 3 minik baru disampai khutbah oleh khatib, kaum muslimin sidang Jumat yang terhormat. Akidah adalah penting dalam hidup. Istiqamah menunjukkan iman perlu dipertahankan. 3 minik baru disampai dek khatib tu, ha, yang anga ndak amuah mato lolok, babunyi angok. Antu babunyi tu nyo. Apo baso siko tu? Biaso kalau lolok ka kawa tu, kalu santan tu. Lah togak iko Bilal beko, iqamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Urang lah togak, sadonyo lolok jo leh. Akhir, nga, nga, nga. Hoi, bang, bang, bang. Sumbayang, sumbayang. Takojuik. Urang lah togak sado. Ndak sadar, kalua yuaki siko ande. Kadang masuak lah ka dalam dia. Ndeh mah. Raso teh tolu ka arenyo, ya. Padahal di rumah pakai spring bed, di rumah pakai kasur, di rumah kipas angin, di rumah pakai inyo namonyo AC. Bapocik, ndak amuah mato lolok. Pai ka masojik, bantal ndak bobo, kasur ndak bobo, spring bed ndak bobo, inyo ndak, apo, ndak berbaring, duduak, talolok dah. Dek apo dek talolok? Tonang pikian, lomak parasaan. Kalau ado urang moto ndak amuah lolok, tando dek banyak dalam iko dai. Ndak aman. Labiah-labiah kalau KPK datang lai, lah, lai. Ka mano ka lai? Ndak ubah condong moncik masuak dalam jowek tu. Antu dah bapak suko monciknyo. Siko lai tantu dapek manciknyo. Baso urang kampuang den tikus. Ado amak ayah, awak punyo Supermi, awak punyo lauak masiak, awak punyo ikan masin, abih dek Supermi di dapua, abih. Cabiak, cabiak. Kato awak, awas mancik ko suagi dak nang bali jarek basau, nak nio suak tu. Bolilah. Ko malam, dibuek bukak pintu, dipanciang jo kapalo ikan masin, lotakan di dapua. Esok pagi jago jam 7, intip. Ah, ngono. Makin dokek, makin dokek, bergaya moncik tu, Pak. Lihat tu bergaya dah maknyo. Apo gayanyo? Ay yakhruju, nak kolu, Pak. Dek apo nyo ngontak-ngontak cano itu tu? Nyo ndak nyaman tu, basonyo kan diazab gua. Kan diazab gua. Ndak nyaman. Ah, cano itu tio kalau siko ndak salasai, iko ndak salasai, ndak ado, Pak. Lolok ndak amuah, makan ndak basalero. Ka mano pai raso dikojo je dek urang. Tapi kalau nyaman iko, nyaman di siko. Co tengok ayah jo datuak-datuak tengok. Lolok di kabun jadi, lolok di ateh papangguang jadi. Ndak ado babantan, ndak ado balapiak. Dah, lomak lolok. Kanapo? Tonang. Apo lai di masajik. Cubo. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Masajik ka masajik, masajik ka masajik. Jan tinggalkan. Tengok amak ayah, tsunami yang datang dulu 2004 di Aceh. Ka mano urang lai? Ka mano yang dapek? Ka Masajik Ar-Rahman, lantai 1, lantai 2, salamat. Malah tagancak ka masajik tu, ha, nan sakaliliang habis, yang masajik aman. Tando apo? Dan masajik diamankan oleh Allah. Jadi, amak ayah, korona ko namonyo panyakik apo suak nan ka tibo? Kini nan korona, isuak tapu apo lo namo, Pak? Yang namonyo musibah pasti silih berganti. Iyo tu ndak? Di masa Rasulullah ada korona, Ustaz? Ada, tapi ndak korona namo tu. Apo namo? Pitona. Ah, pitona namo, ndak korona doh, pitona. Makonyo bulan Nabi Muhammad tu azab dek pitona. Berangkat. Sebegitu yakadul barqu yakhtafu absarahum. Kendaraan Rasulullah tu laju, Pak. Oh, Rasulullah tu berangkat aman, aman. Tapi cobaan ujian silih berganti. "Hei Muhammad, tengok kami ka kanan. Hei Muhammad, tengok kami ka kiri. Hei Muhammad, malengong ka balakang." Itu godaan rayuan ajo sosodo tu, Pak. Mako awak di ateh dunio iko, godaan rayuan ndak abi-abi doh, ndak abi-abi doh. Oh, lu nak balaki leh. Ah, iko lo godaan awak, lah balaki awak, iko lo godaan awak. Oh, lu punyo umah leh, iko lo cobaan awak, lah nak umah awak, iko lo cobaan awak. Ulun punyo Honda, iko cobaan awak, lah nak Honda awak, iko lo cobaan awak, ndak pai ka masajik, iko cobaan awak, pai ka masajik, sipak dagu urang ka awak, tu tengok, sapo? Tu ya. Salamo ko ndak pona dah ko, sapo? Tio, tengok, tengok, tio. Ndak babunyi kolu tu, Pak. Badosui je nyo, tapi ke tembak deh. Yang kuat istiqamah berangkat, yang tak kuat balek. Makanya Isra dan Mi'raj itu, amak ayah, mempertahankan iman. Kenapa? Karena Isra dan Mi'raj hanyo iman yang bisa manemo. Mako Isra Mi'raj ko ado urang terpanggil dengan ceramah Isra Mi'raj. Siapo je buya, siapo je lah ustaz, siapo je lah guru, bia angku batang kami. Terpanggil karena keimanan. Tapi nan indak doh, lah cukuik dek panitia buek namonyo spanduk, dibuek lo undangan, dibuek lo istilahnyo WA sagalo macam. Nan tidok, ndo juo. Ah, bapo tu? Bapo bang, dapek kan? Apo? Ceramah beko malam. Siapo guru? Ustaz Kariman. Neh, Paji Bonong, budak kalau saretu deh, yan malian. Di kampuang Dayan caro itu, tio. Sodo baco, oya awak gai, omak awak baco deh. Si anu oya deh nyang. Jalan bawah ko oya deh nyang. Ya. Sodo baco balako deh. Tu di kampuang den, Yan. Kalau di Salo kan, baraso paga pado itu kali. Nan iyo, iyo jo, nan indak. Amak ayah rekan pemuda remaja ndak bisa baindak doh, Pak. Ayu iliu tang siko. Kalau kowo siko bakalodak tu lah. Jadi amak ayah cobaan ujian wak ndak bisa abi-abi doh, Pak. Ayah den iko lah babini, lah banyak lo goda-godaan. Lah punyo anak, banyak lo godaan. Kini amak ayah den kui. Dek apo dek kui? Dek puangai anak diuji wak dek Allah Ta'ala. Sabar atau indak sabar? Ado nan amak jo ayah stres dek puangai anak. Yang anak ko golak ngengeng-ngengeng je. Ado ge minantu. Ndak anak mantes awak, dah minantu mantes awak. Oh, anak awak je ndak pernah manjua-jua tanah awak doh. Minantu baru 3 bulan masuk ka rumah awak, alah dijua tanah awak dek. Iyo doh ndak? Lai banyak di siko tu. Ujian. Dunia ko tempat ujian. Lahwun wa la'ibun. Dunia ko sandiwara. Sandiwara tu apo, Ustaz? Bapancaro wak terpesona. Ko contoh. Ado sabagian awak ko, Pak, manengok film India. Ado sabagian manengok film Korea. Ndak amuah putuih doh. Kalau putuih carito, ha. Jan cubo-cubo diganggu, tangango. Ndak ngijok. Lai 2 jam, lai 3 jam, ndak amuah putuih. Pokok tiok ado siaran, ndak amuah. Mabuak awak dek dunio, amak ayah. Dunio kerjanya apa, Ustaz? Bagaimano awak lupo, bagaimano awak sogan, bagaimano awak pamaleh, bagaimano awak jan soto. Itulah kojo dunio, Pak. Sementara akhirat, "Wal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairul laka minal abqa." Akhirat labiah rancak dari dunio. Akhirat labiah kokal dari dunio. Dunio ko kan wak tingga, kan wak mak ayah, ndak lamo lai ko. Amak-amak lai nampak di amak kami-kami duduak muko ko. Ha, cubo tengok nan basandau-sandau, tengok lah tuo atau mudo urang ko. Ndak lamo ko lai. Pai ko lai. Bapo kan wak tes sorang ndak? Dan insya Allah bisa dah mantes, lamo tu indak? Pak Wali wak tes. Ilang wali awak beko tak usah. Payah mancari nan cano iko. Iyo, iyo salah katonyo. Gaya cano Umar bin Khattab kan. Kekar urang bagak, jan cubo lah dokek lah. Jadi amak ayah pontiang awak, urang cano tu pontiang. Nah, amak jo ayah awak tidak berpanjang. Bagaimana Nabi Muhammad berada di Masjidil Aqsa di Palestina, tampek bakacamuak kini. Mi'raj Rasulullah naik ke atas langit. Iko kekuasaan Allah, Qadir. Allah Ta'ala Qadirun. Allah Ta'ala Maha Kuasa, amak ayah. Mako Abu Lahab, Abu Jahal, "Hei Muhammad, kalau memang iyo Isra naiak malam tadi Mi'raj, cubo angkek kaki sabalah." Angkek. Cubo angkek ciek lai. Ha? Cubo angkek kaduo. Atau hanyak tiren liang. Jadi, amak ayah, jan disabuik Abu Lahab tu, Abu Jahil tu urang bongak, Pak. Beliau Abu Lahab, Abu Jahil adalah orang intelektual. Kalau kan tangguang-tangguang manghadapi Abu Lahab, Abu Jahil, ndak tolok madok doh, Pak. "Eh, Muhammad, kemen, siko." Diambiak tulang dalam kubu, diambiak tulang, diambiak tulang. "Eh, Muhammad, ko tulang lutuiknyo ko, ko tulang tongan ko, ko tangkuaknyo ko. Iko suok nan iduik dek Tuhan waang tu, ha? Ha? Ha?" Kalau ndaklah dibimbiang Nabi Muhammad oleh wahyu, "Wa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu," ndak bisa jawab, kenapa? Tapi karena dibimbing oleh wahyu, "Hei Abu Lahab, hei Abu Jahil, hei Abu Sufyan, jankan tulang-tulang yang ado. Alun ado tulang ko ka mua lai, bisa dek Tuhan dan apo lai tulang lah manawuah." Ha, contoh itu, jadi awak dalam iduik ko, kalau ado urang mamintak batanyo ka awak, kalau inyo batanyo sacaro dalil, jawab sacaro dalil. Kalau inyo batanyo sacaro adat, jawab sacaro adat. Kalau inyo logika jo, ha, jawab sacaro logika. Bau kodo basuo tu. Lai paham amak-amak nyo? Kan alun amak ngantuak lai mah. Tapi lah kociak-kociak mato nampak dek den. Dek kociak jo. Nah, amak ayah, wak putuih-putuih je cito waknyo, wak maambiak sabinjiak tadinyo. Sampai Nabi Muhammad ka hadirat Allah. Kato malaikat Jibril, "Eh Muhammad, den sampai siko tu dek Ian nyo." "Tu, pailah waang sorang naiak." "Tu, den ndak buliah pai siko tu nyo." "Ndak bisa. Awak bangkek baduo, sampai baduo, baliak pulang baduo." "Eh, hai Rasul, den ndak buliah doh, den siko tu den nyo sampai siko." Apo dio beto? Pai je lah. Kironyo amak ayah, antaro Allah Ta'ala dengan Nabi Muhammad ado rahasia. Indak buliah diketahui oleh malaikat Jibril. Walaupun malaikat Jibril pesuruh Allah Ta'ala, walaupun malaikat Jibril adolah sahabat Nabi Muhammad, tapi ado rahasia. Jadi, kok sakawan bonau awak, amak jo ayah, kok saumah bonau awak, totap ado rahasia. Kok sayang bonau laki kek bini, sabanyak-banyak babai piti kek bini, nan laki totap naruih tondok ketek. Ha. Jadi, amak jan picayo bonau dulu, eh. Ndak sodo dibai ka amak, eh, doh. Gayanyo je dah nyo. Asa deko tu nyo, Bang, jan mamokak juo. Tu dah ndak dawo dah ni. Nyo kia pado apak siko. Moo yo, Bang, tu dah rahasia dah. Dan cando tu jo kamu, ah. Tu rahasia. Makonyo lalu datuak-datuak den ko, ayah-ayah den ko, wali kampuang, awak diatur dek nyo kan balimo bakasai. Oh, mandi ko awak, iko mandi topian urang tuo-tuo, urang jantan, sapo je lah silakan. Iko topian sumondo, iko urang tino-tino, urang tino-tino ajo, urang jantan-jantan ajo. Topian sumondo ndak buliah doh dikacau-kacau. Kalau ado sumondo mandi di bawah, awak ndak buliah ikuik doh. Ndak tojun doh. "Hei, hei, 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 Kariman!" Kato abang dah, "Hei, tu sumondo bawah." Atau nampai je dah naleh. Lah sudah sumondo ko mandi beko, atau bau ko do den datang lo mandi. Condo itu dihukum dek adat. Dek apo? Rahasia antaro sumondo jo sumondo ndak buliah tontu. Lai paham tu? Itu komua. Kalau kini bapo, Ustaz? Eh, sumondo ko tojun siko, sumondo ko tojun je situ, sumondo ko soto le situ. Sasamo tojun, tapi indak badondo doh, Pak. Kalau komua badondo di iku kambiang. Kalau kini indak badondo, di apo indak badondo, Ustaz? Nyo kambiang samo kambiang indak badondo doh, Pak. Lai paham ni nyo? Ndak jan ngarati, ndak soto doh leh. Iko ndak pai mandi ka Sungai Ijau, sumondo situ juo. Pai tojun ka Bukik Noang. Iyo, Bukik Noang. Sumondo situ juo, sanak situ juo, punakan situ juo. La ilaha illallah. Datuak awak maajau dulu. Mangaratilah jo kato mandaki, mangaratilah kato manyebeng, miriang sawah, mangaratilah kato mandatau, mangaratilah dengan kato manuwun. Contoh tu diajau dek niniak mamak. Mandaki bati bacito jo urang tuo-tuo, tolong sopan, tolong santun, bakai beradab awak. Oh, mamiriang, ako sumondo awak. Ati-ati cakap jo sumondo. Jan tasingguang sumondo dek awak. Ako mandatau awak, ako ati kawan-kawan samo godang awak. Ah, libas lah, apo nan tarogak. Ampailah. Ako kato ka bawah ko, ajo paja-paja tu, lunak lambuik lah ketek sayang-sayang, jan mokiok-mokiok juo. Ako paja bacakap samo jo datuak, datuak jan samo jo sumondo, iko tu mambuek ndak punyo adab doh, Pak. Al-ilmu adabun. Orang yang berilmu, setinggi apapun sekolah, S1 tamat, S2 tamat, S3 tamat, oh, profesor sudah dapat, atau mangaji ka surau ka mano jo, surau banyak lah dijolang, guru lah sodo dijolang, kitab lah sodo babukak, ilmu banyak, tapi ndak ado adab, ndak ado akhlak doh, Pak, ndak ado budi pakarati, samo jo talua ayam diabuih, dibukak, ndak ado isi doh, Pak. Ayah ko amak-amak dan datuak-datuak dan ko dulu, sakolah ndo tomat. Mangaji di surau-surau angku-angku, kitab socik je nyo. Apo namo, Ustaz? Suwek Parukunan. Kan iyo, tio? Suwek Parukunan ciek tu je nyo. Ndak tantu dengan Kifayatul Akhyar, ndak tantu dengan Mahalli, ndak tantu dengan I'anat Thalibin. Oh, yang kini Al-Wata Al-Um. Jauah doh leh. Ndak ngarati situ doh. Tapi akhlaknyo luar biasa. Santunnyo urang tu awak dalu. Sampai kini, indak bausaha bisa taikuik dek awak. Dek apo? Nyo mangarti, apo pun ilmu dimiliki, adab ko pontiang. Kalau kini ilmu banyak, tapi adab ndak nawo doh. Makonyo ndak ado harga dek urang doh, amak ayah. Lai jalas doh? Lai jalas? Rekan-rekan pemuda remaja ambo, awak sadang manuntuik ilmu, awak lah tamat sarjana, ulun sakalingkiang doh tu awak, akhlak awak leh. Mungkin awak punyo sejarah tantu di awak, di Mesir dikenal dengan dunia pendidikan. Siapo dulu tokohnyo? Muhammad Rasyid Ridho. Apo ilmunyo? Satu, duo, tigo, tabaco di awak. Mustafa Kamal, Kamal Ataturk. Sodo lah tantu lako di awak. Tapi kalau ndak berakhlak, ndak banilai bau doh. Makonyo, begitu menghadap Rasulullah sama Allah, "Ya Rasul, ada apa ya Rabbi?" Ah, kini baitu caro, lah tonang ati, alah. Jadi, amak ayah, kalau ingin tonang, ingin aman, ingin damai, madok ka Allah Ta'ala. Itu teh jawaban, Pak. Kalau ado rekan-rekan, abang-abang ambo, kawan-kawan ambo, pemuda remaja, adiak-adiak ambo, risau pitih ndak ado, amak ayah ndak dibayia balanjo, awak nak babini ndak amuah amak malopen, risau kolak kamudiak, jan lai kek narkoba, jan lai kek morfin, jan lai kek ganja, jan lai kek sabu-sabu, jan lai kek putau, gilo beko. Lai untuak gilo tu nyo. Kalau baso amak siko ayak, gilo tu apo tu, Pak Wali? Apo baso ketua gilo tu? Kalau baso urang kampuang den, majnun. Gilo. Cubolah, anak-anak kini, amak ayah, lah gilo. Okal nawo pi gilo. Lah gilo dek apo, Ustaz? Dek HP. Kadang kiri kanan. Ha? Dan HP kingkong je nyo, Pak, ha? Asal babunyi alah dah. 150.000 cieknyo. Sampai ka Mokah, sampai ka Madinah, lah sampai ka Hong Kong, sampai ka Bahrain, sampai ka Singapura. Ha, bantuaknyo. Nampak bialah sajo 150.000. Nan pantiang babunyi. Kalau tu babunyi, angkek, ndak babunyi, simpan. Ndak bisa, betul itu, ndak nawo dah. Kini lah gilo nak wak dek itu, amak ayah. Sumayang ndak ado, ngaji ndak ado, ka masojik ndak ado, nyo lah gilo. Oi, makan nak? Kajap lai. Makan basuo ndak jamuah dah. Awak dahulu jan cubo pulang batambua. Oi! Balocak. Oi! Tiah, adiak ngalo makan lah. Sudahlah. Awak pas gadang talua ayam, dapek nasi bau. Ko ayah-ayah dah nanga datuak-datuak dah, wak. Indak dek nasi godang ko doh. Dek ubi. Awak balimo badiak-adiak, awak batujuah badiak-adiak, awak sambilan badiak-adiak. Boe sacantiangnyo. Mano kan cukuik boe sacantiang awak batujuah. Di amak ayah awak ndak ilang akal doh. Cari ubi, bamasuakan ka dalam, bacampua jo boe. Bagitu dibukak pewok, tabetu jo ubi di dalam ai. Iyo tu ndak? Ndak buliah makan batambua doh. Supayo jan mamokak pauik awak, jan mamokak muncuang awak, babasuah pewok di amak. Ha, supayo konyang wak, iyo nak, iyo. Bamai pinggan ang, mai pinggan ang. Ha, buek ayu tu, ha, bia ketek sang, bia ketek sang. Contoh tu hebat bahaso amak ayah wak. Yo, jo, yo capek konyang, yo. Padahal dek nasi tu ndak tahu lah. Kini ndak basuo makan ndak amuah doh. Nyo lah konyang. Lai paham tu nyo? Wahai kawan-kawanku, adiak-adiakku, robah itu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ndak akan maubah nasib awak kalau awak sandiri ndak ado amuah baubah tu. Lah tonang, alah, baliak. Dibo dek Nabi Muhammad. Kato dunia, ubek. Dibayar dek Allah Taala. Ubek apo namo? Ubek cap solat. Ha. Oi, urang Mokah, jan baawok-awok jo lai. Jan kalian babantah jo. Jan lah sentimen jo. Jan sombah jo Lata, Hubal lah, Uzza tu lai, tu ndak Tuhan tu doh. Tuhan tu Allah Ahad. Kiak den dibayia dek Tuhan den ubek, mailah awak sombah Allah Taala." Ah, macam-macam kato Abu Lahab je. "Eh, Muhammad, kazabta, ang baduto ye? Ang tukang sihir ye? Ang dukun ye?" Indak. Mako, di situlah lotaknyo amak jo ayah keimanan itu. Mako, sampai ubek sumayang itu, sampai ka Indonesia, sampai ka Pekanbaru, sampai ka Kabupaten Kampar, sampai ka Salo, sampai Pak Wali Desa, sampai Pak Dusun, sampai RW RT, RW RT dibayia sumua warga. Mako, sapo nan maminum, tonang pikiran, lomak parasaan, jauah panyakik korona dari inyo. Sapo nan indak sumayang, gilo-gilo alangnyo. Gilo-gilo alang apo sagalo tu, ah? Kajau nak babini, kajau nak balaki, bakojo ndak amuah. Ha, beko lah pestanyo sosodo mintak balako, buek undangan canoko mak, buek iko canoko mak, buek iko canoko mak, anak iko canoko mak, yang catering canoko, jan masalah dek urang cubodak-cubodak je suok. Indak ketek parintah doh, nga. Kuku anak gadih tu panjang, jan kan soto manolong omak le. Manengok ndak amuah. Kalau gadih kini dan tengok amak-amak ayah mamohon lah kito basamo kek datuak-datuak dan kalau tengok anak-anak gadih kini, ndak tolok nyapo, Pak, nyo ancak-ancak tiap. Ancak-ancak tiap anak gadih kini, ndak tolok nyapo, dan Cina ndak manyapo deh. Tapi awak paham jo awak buok nyo ancak, ndak sabandiang. Tapi nan tengok amak ayah anak-anak gadih kini ko, anak-anak gadih nan ancak di lobua je nyo, Pak. Cubolah jalan ka umah, cano jumun kondiok do umahnyo tu. Saoknyo. Makonyo kalau amak-amak ko, ko nomo amak-amak ko, iko amak-amak zaman dulu, Siti Aminah zaman dulu. Kalau Siti Aminah dulu, indak amuah kalu dari umah. Kalau Siti Aminah kini, indak amuah tinggi. Nan dulu amak ayah pekan Muharram dulu, tu diundang tu mangaji, lalu di Purna MTQ. Lah jam 2 malam hari, Pak. Banyak juo Aminah tapi jalan lah, Pak. Ha, cano itu bebezo. Aminah dulu ka mano? Masajik. Ka masajik. Bilo jo? Oh, Zohor masajik, Asar ka masajik, Maghrib masajik, Isya masajik. Mano lai, Ustaz? Subuah. Meren cubo amak ayah dak picayo, beko meren tes. Bunyilah di masajik. Apo suaro baso awak tu? Ah, jagolah bini, tuan, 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 jago, tuan, jago, tuan. Masajik, masajik, masajik. Kalau bini nak laki nan jago, eh, kau, kau, duduak kau, duduak kau. Kamu tuan, tuan, kau, kau, jan laki bini. Nak cano kini, papa, papa, bangun mama, bangun mama, ya, dengar. Togak bulu kuduak dangau deh, Pak. Dulu amak ayah, masajik jauah dari umah, ngambil uduak ka sungai, buang ayu ka sungai, listrik ndak ado, yang ado listrik tradisional lah panjang, gasnyo siko, kuek gas koncang api di ujuang. Leh, konang leh. Apo so namo? Masajik ndak sancak iko doh, ndak sagodang iko doh, amak ayah. Wak bola duo, wak korek duo, ambiak sakorek, saparampek basuang tutua wak dulu. Ndak jo sagodang tu doh. Apo namo tu, lampu listrik ndak ado. Pelito togok je nyo. Ah, lampu tu ilang-ilang timbul lah, macak-macak lah tu, ah. Nyo lah basi sumbu. Minyak lah bacampur jo ayu. Mikrofon ndak ado. Yang obang ndak cano nan tadi umu tu. Itu umunyo alun tuo bana, kalau dulu ndak 65 umu. Baterai lah suak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu je irama dulu. Tibo hayya 'alas shalah, masuak gigi ciek. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. 5 meter dindiang masajik dangaunyo. Mek ndak ado, urang lah tuo, baterai lah suak, mano lah ka sangek. Tibo hayya 'alal falah, masuak gigi nan kaduo. Ha. Hayya 'alal falah. Panjang batuak tu ongar, Pak. Duo harokat. Lian tu duo harokat denya. Duo harokat atau duo mat. Batuak, batuaknyo ndak batuak batingkah. Ndak cana itu doh, badasui je nyo. Sapo mak ayah nan pandai batuak cana tu? Cubo je. Jan dicubo pulo. Beko balain lo, ko basakik beko. Ha, banyak lah batuak, banyak. Ciri-ciri corona, urangnyo flu, urangnyo suko batuak. Jan didokek. Itu kato ilmu kesehatan, ciri-ciri khas corona kini ko, inyo flu, inyo batuak-batuak, inyo sosak ongok, badannyo angek. Itulah puo yang awak dek itu sajak dahulu. Kan iyo, Tio? Lah bungkuak dek nahan batuak. Nan corona, corona juo, nan damam, damam juo, nan sehat, sehat juo. Kalau corona dahulu amak wak batuak, ayah wak batuak, inyo angek badannyo, salemo lah maleleh, nan basosak ongok, ubek apo, Ustaz? Ndak banyak doh. Supermi diangek lah tu. Suagi pai kojo leh. Iyo, kini ndak babungkui sodo. Lah cana tu je leh. Ha, ha. Dek babungkui dah tiada damam tu. Paralu usaho wak pontiang kan iyo, Tio. Lah joleh wak tu panyakik, lah joleh tu manular, ah, jan didokek tu. Tapi kalau nan gagah-gagah ancak-ancak tu ko, masojik sehat pulo, ndak ado racun di dalam ko doh. Hebat tu tu. Ah, tu kalau tinggian pulo. Urang ka masojik tu tiada don. Ah, jadi amak jo ayah rekan pemuda. Contoh itu, baik persoalan tadi. Contoh tu muazin. Imam, zaman dahulu imam, Allahu Akbar, mak. Labiah tuo lah pado muazin tu leh. Muazin tadi imamnyo tukang abang 65. Kalau urang tukang imam 73. Indak ilang-ilang tim, apo tu, indak basuak baterai doh. Banyak ilang pado timbua leh. Kadang angan, kadang indak. Allahu Akbar. Ya. Dahulu kan baco itu lah doh. Mulia doh, angko mulia. Mano kitabnyo? Tengok dalam kitab Bidayatul Mujtahid. Sabab dalam kitab itu berbagai imam pendapat dan iko, dan iko, dan iko, dan iko. Itu namonyo ilmu fikih. Ilmu fikih tu pikian. Kini halal, isuak haram. Isuak haram tu halal lo baliak. Ah, biaso dinyo tu namo pamikiran. Komuan ndak buliah cano iko. Ah, cano ko kini. Isuak ndak lo buliah cano iko. Diubah lo dok kokin. Itu biaso perubahan. Mako jan bawok-awok lo dek itu leh. Komuan ndak buliah urang pakai salawa panjang cano den pai ka masajik doh di kampuang-kampuang. Harus pakai kain saruang. Kan iyo, Tio? Adek barubah zaman, lah bobo, lah pakai lah baju jubah, lah pakai lah soroban, ado lo gai sagalo macam, ado gai imam ndak pakai kopiah, ado cano iko. Ndak apo juo doh, nyo kopiah ko sunat. Tapi kalau komuan sampai zaman kini, kalau ado imam ndak pakai kopiah, ndak pakai kopiah je lah dahulu. Nan tak pakai kopiah, isuak kudian. Kan iyo, Tio? Itu namonyo usul fikih. Kalau fikih mangatokan sah, kalau usul fikih mancai elok jo indak elok. Ha, tu dah. Asah jo indak asah, afdal jo indak afdal. Seafdal-afdalnyo imam tu cano apo, Ustaz? Inyo qari, inyo alim, inyo abid, rajin ibadat, akhlaknyo elok, ibadatnyo rajin. Asa samo rajin baduo, Ustaz. Imam ko alim juo, nyo ulama juo, nyo rajin ibadat, akhlaknyo elok juo, dan kesungguhannyo iyo juo, Ustaz. Ah, nan katigo, nan kalimo, nan kaanam apo lai, Ustaz? Bininyo, mano nan rancak bini, samo-samo rancak, Ustaz. Mano nan taat bini, samo-samo taat, Ustaz. Mano nan elok muncuang, nan sarang ko, ah, ko ndak, ah, jan iko suak ko. Sampai kokin syarat jadi imam tu. Tapi kalau imam di kampuang, omua je jadi imam lah bauntuang tu. Kan iyo, Tio? Tu tando datuak ado lo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Fatihah tujuah ayat, batuak sambilan kali. Iyo tu ndak? Ndak paduli dek urang dahulu doh. Yang pantiang sumbayang, subuah tu amak tigo saf, yang ayah sasaf. Nyo cando itu ado katiko itu, lah banyak zamannyo, tigo saf ayah, anam saf amak balakang. Itu dulu, Pak. Kalau kini, bapo caro, Ustaz? Allahu Akbar. Jam 4.30 subuah lah heboh suara Al-Quran di masajik. Sampai ka umah awak. Bapo nyo awak lah ngaji urang masajik. Ndak masajik awak, masajik urang sitan. Ndak sitan kono, nan kono kene. Ndak ado takono-kono sodo, Pak. Urang ini ado urang Jawa, Pak. Ado urang Jawa, Pak Ketua? Oh, Jawa. Biro, siji, loro, telu, songo, yo, oro kopo. Urang kadang-kadang di koto, urang Jawa dia, napa? "Mas, nggih, orang Jawa ya?" "Kenapa?" "Tampangnya hitam-hitam tanggung." Wah. Tapi amak ayah pernah dan dulu, salamo iduik alun pernah-pernah ado acara di Jakarta, di Jawa, diundang den. Namonyo Dai Muda se-Indonesia. Riau mautus ambo tahun 95. Waktu itu Irian Jaya masih Indonesia. Iyo, Timur Timur, mohon maaf, Timur Timur masih Indonesia. Ado kawan ambo di Timur Timur tu, Abdul Aziz namo, Ustaz Abdul Aziz. Jadi, amak ayah, begitu sampai nan ka Jawa, mahal anggo den, Pak. Mahal anggo den. "Mas, kapan datang, Mas?" "Mahal, Mas, mak, bapo nak, mak, sakilo tu? Sangko ciek saretu je, tangah 2 juta tu. Apo lai sagodang ko?" Baliak den dari Jawa, nampak pos Simpang Tigo bau. Langsuang ambruk anggo den. Jatuah kali. Ka mano cunyo? Bialah kok itam bana, nan pantiang lai laku lah iyo tu. Den ko memang itam, mak, dan dalam motor urang putiah tu. Tapi itam den ko black sweet. Anak-anak muda, you understand black sweet? Okay, thank you, bro. Cando itu imam awak dulu. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kalau kini entahlah, baca Al-Quran. Sampai ka umah awak. Bapo nyo awak di umah? Oh, lah ngaji urang masajik. Ngongan dek awak. Nyo lalu di angin kocok-kocok cando tu. Habis suara Al-Quran, datang suara kedua. Allah. Suaronyo ancak, mikrofonnyo sangek, sampai ka umah. Bapo nyo awak tibo di umah? Oh, lah abang urang. Sudah tu, sudah abang, onok jo sakajap. Tu tibo lo suaro katigo agak copek irama, mungkin ketukannyo 2/3. Dan walaupun jantan nan cando ko Amak Joy, dulu mamimpin lagu Indonesia Raya, 17 Agustus, den, Pak, tampil hidup. Kalau dulu ndak ado, ado. Tu, dua, tiga. Tu dulu, dulu. Kalau kini ndak, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia. Tu kini tu. Kalau dulu ndak. Tapi kini ndak lo urang malagu napa nak kaset babunyi, Pak. Wacet tadi. Ado lah napa den mamimpin lagu yang saya, indak lah naiak kate, Pak. Itu-itunyo, ujung-ujungnyo. Entah mano lo, lo. Isuak Pak Guru dari mano do teori je, entah itu pegang ngeletek. Kadang-kadang entah mano naiak suaro, entah mano tu naiak. Nyo tangannyo betul-betul je. Ndak biaso kan nangkue dah. Kalau biaso nangkue, ndak nak tu tangan dah. Oke, Mak ya. Contoh itu, oh bang. Imam kini ndak mau ketinggalan pakai sains dan teknologi. Mic kociak. Ko, sains dan teknologi, mic kociak namo. Apo dibaco di imam dalam rumah? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai ka umah awak, bapunyo awak, olah awak, sumbayang urang. Awak alun juo leh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kato imam, nyo awak di rumah lah salasai urang. Yang awak, Tu mako urang kampuang kadang-kadang sumbayang indak, ka masojik indak, infak indak, santunan anak yatim indak, rapat indak, baundiang-undiang indak, gotong royong indak, mati ndak masuak sarugo lai tu. Beda dengan urang Salo, ko tiok godang masojik. Cubo swadaya masyarakat sono. Ari rayo dapek pitih 50 juta, puaso dapek 50 juta, malam 1 juta. Gampang. Kenapa? Iman yang kokoh. Tiru orang Salo. Nah, itu, tu apo pitih banyak-banyak disimpan-simpan. Amak-amak ko kan lah urang pamurah siko, ado ome, buka ome, ake, ake, ake. Iko kadang-kadang kampuang lain jo tengok, ome tangah duo ome nyo. Anak lagi tak sombong tu doh. Pai undangan masuak ka ome ka jadi tu. Jalan 60 meter, malantiak-lantiak tangan tu. Jadi amak jo ayah, bagus awak lah sumbayang, awak lah ka masojik. Apo lai Ustaz? Tingkatkan mutu ibadah. Itu sebut amal ibadat. Bo berjamaah. Oh, sudah Ustaz. Belajar jadi imam. Pemuda remaja. Kenapa yang tuo-tuo kini ndak banyak? Yang tuo-tuo banyak ka masojik. Yang gadis-gadis kuat sikit ketek sekali. Nyo nan imam lah tuo. Cubo besok remaja pemuda jadi imam, jadi muazin. Banyak nan gadis-gadis datang. Cubolah. Contoh, cubo nan bujang togak jadi muazin. Umur 18, umur 23. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Anak gadih tu mah, itu tasintuah ati. Pulang omak atau sumbayang, "Sapo abang sumbayang tadi, abang dan mak?" Ni. Entahlah kau, tasapo kan sakali tu, lo tibo dangau dek den, borang pesok mumak ni. Mulai dua. Esok abang dah jadi imam. Usalli fardal maghrib, usalli fardal isya, dan sebagainya. Allahu Akbar. Kato anak bujang jadi imam. Suaro ancak, urangnyo tampan, makharijil huruf, sifatil huruf, dan wakaf ibtidaknyo joleh, lagom lagu dan iramanya mantap. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu kato imam anak mudo, kato anak gadih di balakang, "Awas abang tu beko pulang masojik dan tunggu, beko dan tunggu, dan tunggu." Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bazikir, tutuik jo doa. Urang pado pulang. Nan anak gadih mulai manunggu di muko pintu sitan. Bagitu imam kalua, mulai. Anak gadih langsuang manyapo, "Bang, sapo namo abang, Bang?" Ni. Kalau anak gadih tu main beleng-beleng nyapo awak, cando tu, cando tu ni, yo. Tu awak punyo tu. Lah, awak punyo. Tapi kalau sapo, "Alo, Dek, apang diang," jan okey je lah, jan okey je lah. Nyo kadang-kadang urang cando tu, nan buok-buok tangguang lah tu, Pak. Awak buok lah sapo, urang malawan lah tu, deh. Lah disapo, urang lah bauntuang. Nyo kalau hebat awak jadi imam, amak ayah. Hebat awak jadi imam, sonang makmum di balakang. Panjang pun ayat dibaco nyelero. Kenapo nyelero di Masjid Islamic Center? Kenapo nyelero di Masjid Ar-Rahman Pekanbaru? Kenapo sumbayang awak nyelero di Masjid Agung An-Nur? Kenapo nyelero di Masjid Madinah? Kenapo nyelero di Mekah? Nyo imam pasohanyo, bacaannyo bagus. Dibayar tu amak ayah. Kalau ingin lo manyelero awak siko, cari lo imam awak kampuang nan rancak, bayar pulo imam. Ndak naruah doh, Ustaz. Jadi imam kampuang, imam ratib yang biaso-biaso. Umai imam maghrib jo isya, imam yang dibayar tu. Bapo bayar, Ustaz? Atau agak lah 20 urang. Kalau 50 ribu saurang, 50 ribu saurang, berarti 2 juta teh gaji sabulan. Oke, ciok mano, Ustaz? 1 juta, 1 ribu, 1 ribu. 30 urang, berarti 3 juta teh. Nyelero teh awak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kok laki cando itu jadi imam, bini di balakang, itu bacakak wati dah, Pak. Apolah ka dibaleh, apolah ka dibaleh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biaso dijawab, "Amin." Tapi bini dek nyelero, dek sonang ati, dibaleh lah dalam sumbayang, "Abang sayang." Ujan lobek aia dah, Pak, ujan lobek aia lah. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Dibaok bini bazikir, tutuik juo doa. Yakin den amak, yakin den ayah, yakin den abang ang udo ka kawan ambo. Kalau contoh tu awak jadi imam, apo juo awak mintak ka bini, ndak paralu hajat bongi-bongi, ndak paralu basabuik-sabuik. Di bini dek sonang ati, inyo kan batanyo ka awak, "Bang, bang, bang, kopi dak, bang, atau teh tolu, bang?" Nyo, deh. Iko nak, "Bang, sumbayang, bang." "Sumbayanglah kau sorang." "Abang ndak sumbayang?" "Jan diaja ulun dek Yan lai. Mati ndak sakubu tu, Yan deh, bang." Kan tolok mambawa tak sumbayang sakubu tu. Sang saumah manyosal ni mo deh. Jadi amak jo ayah, mai sasamo. Masojik awak nan punyo, agamo kito nan punyo. Sehat badan awak batamu jo awak, jo awak. Cubolah, makin banyak batamu, makin sehat badan. Makin banyak silaturahim, makin sehat akal. Makin banyak silaturahim, makin murah razaki. Panyakik jauah dari awak. Ado nan sakik, muo samo-samo ubek. Jan lopeh je sorang ka niat, ya. Sono tu di agamo, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tolong manolong, bantu mambantu, tengok manengok, jongok manjongok. Semoga Allah Taala terimo amal ibadat awak. Semoga Allah Taala ampuni doso awak. Semoga awak damai, aman, jauah bala, bahaya, panyakik dari awak. Amin ya rabbal alamin. Demikian amak ayah, pas ari jam 12 kurang 2 jam satongah. Semoga. Oh iya, makasih, bro. Sabalun nyo tutuik, amak, iko namonyo brosur pesantren. Jadi, ambo dulu sakolah di pesantren, kini mambuek pesantren lah 12 tahun. Namo pesantren Darul Quran. Berkat kemuliaan bulan Rajab, kemuliaan dibari dek Allah Taala ka Nabi Muhammad, ambo mancubo mangambil berkah awak basamo. Kalau ado anak amak ayah nan ka masuak ka pondok awak iko, dan cubo bantu berkat kemuliaan bulan Rajab, ambiak berkah awak sasamo. Satu, dan bantu amak ayah, anak tidak membayar uang kitab. Seluruhnyo dan tangguang sampai tamat. Nahu, saraf, fikih, tarikh, tauhid, akhlak, Al-Quran, tafsir, tasawuf sampai tamat, ambo yang tangguang. Yang kaduo, uang SPP ndak bayia doh. Jadi uang sekolah ndak bayia doh, Pak, gratis. Pemerintah awak Riau merencanakan sajak dulu, tingkat SMP dan SMA gratis. Kini sebagian lah digratiskan. Ambo lah dulu dari mereka mambantu anak bangsa. Ndak mambayia doh, ciek sakolah je nyo. Tu apo mambayia, Ustaz? Uang makan. Tapi kalau anak amak ayah pandai mangaji, tamat SD, tamat SMP sederajat, masuak ka sakolah awak. Kalau SD tamat, berarti tingkat sanawiyah sitan. Kalau tamatnyo sanawiyah, berarti tingkat aliyah di sitan. Dites dek panitia. Den anak amak, anak ayah misalnyo. Ha, ko panitia ko, datuak jo abang nan ko. Ha, baco yong, baco di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lah ado tando-tando. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah ancak. Cubo baco ko nan suaro rondah jo. Bagus. Cubo ko agak tinggi ketek. Lulus. Insya Allah uang makannyo dek Yan yang mambayia sampai tamat. Kalau lupo ambo sok Pak Wali, tolong sabuikkan, ingekkan den. Jadi, uang sekolah ndak bayia, kitab pondok tidak mambayar, uang makan den tangguang sampai tamat. Itu namo biaya siswa dari ambo. Tapi anak amak ayah dites. Ha, ko tukang tes, datuak dan juanga dan. Baco yong, baco di. A'udzubillah. Cando itu mambaco, ambayu ko, ambayu aja ko. Lai paham nanya? Ha. Apo dek mambayu nan cando itu, Ustaz? Banyak guru ko untuk malatiah. Jadi, amak ayah, alhamdulillah, di pondok awak, mano anak kiroah bacaannyo lah bagus, kalau laki-laki, itu dikhususkan inyo balajar untuak jadi imam. Sabab babarapo kampuang kini lah payah cari jadi imam. Yang kaduo, mereka mungkin melalui imam isuak zakinyo dibayia Allah Taala. Di Pekanbaru ado imam paripurna, gajinyo 4 juta, gajinyo 6 juta sabulan, ndak paralu mancari pagawai negeri. Awak sumbayang dapek, ibadat dapek, zaki dapek. Tidak mustahil pado suatu saat di kampuang awak contoh itu juo, dan tidak mustahil mungkin anak jo cucu awak. Mako batanamlah sajak kini. Siapo yang banyak batanam, inyo akan manuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Demikian nama ayah. Mudah-mudahan apa yang ambo sampaikan bermakna, manfaat. Silap dan salah, mari sekalian kita tutup dengan doa. Sebelum doa dibaco, mari kita bakirim Fatihah untuk amak ayah awak yang membesarkan dan melahirkan awak. Bila amak ayah sudah tiada, semoga diampuni dosa dan dilapangkan kuburnya. Bila amak ayah masih hidup, semoga mereka berbadan sehat, menjalankan ibadat. Dapek juo ndak dek awak usapan tangannyo yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna ya Allah minas sabirin, waj'alna ya Allah minasy syakirin, waj'alna ya Allah minal muttaqin. Allahumma ansurna 'alal qaumil kafirin, wansurna 'alal qaumiz zalimin, wansurna 'alal qaumil mufsidin. Allahumma balligh umurana fi Sya'ban wa Ramadan. Allahumma balligh umurana fi Sya'ban wa Ramadan, ya arhamar rahimin. Allahumma antas salam wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilna jannata daras salam, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Mohon maaf, karena awak kan masuk isi puasa Ramadan. Semoga Allah Taala bari awak badan sehat, dapek menjalankan amal ibadat, dosa diampuni, amal ibadat diterima. Amin ya rabbal alamin. Demikian dan terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.